Aloha kākou, ʻEwa o Manakō me Tabo ma ka ʻaha male o Huma lāua ʻo Sandy. Pehea kou manaʻo no kēia lā? Ua nani. Ua nani? He aha ka, he aha ka mea i nani ai kēia lā iā ʻoe? Ua male ʻia koʻu palala. Male ʻia kou palala, kou kaikuaʻana, a ma hea kāua? Aia kāua, aia mākou ma Palo Alto. Palo Alako. Ma Kaleponi nei. Ma Kaleponi nei. A ua nui ko mākou haʻaheo a hauʻoli i ka hiki ke hoʻokipa ʻia ma loko o Kaleponi, a ua komo ʻoe nei ma loko o ka ʻaha male kahi. Pehea kou manaʻo no kēlā hana? Ua hoihoi, ʻo kēia ka maka mua o kaʻu hana ʻana i kēlā ʻano hana. Oh, ʻo kēia ka maka mua hoʻi. A kēia, ʻoiai ʻo kēia ka ʻaha male Pākē mua a kāua i hele ai, pehea kou manaʻo no ka ʻaha male mua poʻe Pākē? Ua nani, ua nani nō ka, ka mea, ke ʻano ko lākou nohona. Ke ʻano ko lākou nohona. Pehea kou manaʻo no kēlā mau pāʻani ʻīpuka o kēia kakahiaka? Ua, ua leʻaleʻa, ua ʻakaʻaka wale nō. Ua, ua leʻaleʻa. Mahalo hoʻi i kēia nīnauele ʻia ʻana ou, a mahalo hoʻi i ke kono ʻana mai ma Kaleponi nei. A aloha aku i ka poʻe a pau loa. Aloha.